قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз киринмекни гьакъындан болажакъ, къардашлар. Гьали биревлер айтмагъа бола, ойлашмагъа бола, къардашлар, я, ваъза-насигьат этмесе, киринмекни, нечик киринме тарыгъын инсанлар, адамлар билмей экен деп айтып ойлашмагъа боласыз, къардашлар. Мен де шолай ойлаша эдим. Артдагъы вакътилерде бираз мюкюр болуп, действительно адамлар шу киринив деп айтагъан затгъа, айрокъда борч киринмекге шундан бек хантав, къардашлар. Шариатда уялмакъ ёкъ, къардашлар, гьакъны да айтма тюшген заманда. О саялы бир-бирлерде бир айтмагъа зат болса, шу нечик де борчлу болмакъ саялы, къардашлар, сизге аян кюйде айтып англатажакъман шу борч киринивню гьакъында. Муна, киринмекге, къардашлар, арапча гъуслун деп айтып эсгере геле. Гъуслун деп айтып киринмекге арапча айта. Бу гьар бир сёзню, къардашлар, китапларда эсгергенге гёре, арап тилде къолланагъан маънасы да бола ва шариатда берилеген маънасы да бола, къардашлар. Гьали гъуслун деп айтагъан сёзню арап тилде халкъ арада юрюлеген маънасы, не зат болса да, гьар бир затны уьстюнден сув агъылмакъ деп айтагъан маъна бар. Сув тёгюлмек, сув агъылмакъ деп айта. Амма шариатда берилеген маънасы айтсакъ, къардашлар, бу киринмек деп айтагъан, ай, гъуслун деп айтагъан сёзню хас затгъа деп айтып, ният этип, адам оьзюню чархына сувну тёкмек деп айтагъан маънасы бар. Например, мисал учун алайыкъ, къардашлар, бою бузулгъанына киринме сюе буса, о бою бузулмакъгъа деп айтып хас этип киринме буса. Яда буса, уллу намазсызлыгъы ёкъ буса, о уллу намазсызлыкъ ёкъ деп айтып, шогъар хас этип киринмекге, мисал учун, хас затгъа ният этип, башына, уьстюне сув тёкмекге шариатда киринмек деп айтып эсгере. Бу киринмек деп айтагъан затны, къардашлар, оьзюню ичинде сюннетлери бола, оьзюню ичинде борчлары бола. Бу киринивню ичинде, къардашлар, башгъа оьзге карагьат, нежелательный ишлер бола. Киринмек ичинде борч болгъан ишлер бола, къардашлар. Бу киринмек учун киринмеге борч этеген башгъа оьзге тюрлю причиналар да бола, къардашлар. Гьали, мисал учун, адамны киринмеге борч этеген причиналар, къардашлар, не зат болса адамгъа киринмеге борч бола. Шо адамгъа киринмеге борч этеген причиналар шариат китапларда эсгергенге гёре алты зат бар, къардашлар. Шолардан биринчиси, адам оьлген заманда шариатда огъар, оьлген адамны кириндирмеге борчдур деп айтып эсгере геле. Кириндирмеге борч, амма кириндиреген заманда ниятны айтмагъа борч тюгюлдюр. Ниятны айтмагъа сюннетдир кириндире жувагъан адамгъа. Амма шо ниятны къоймакъ да крайне нежелательнодур. Башгъа имамлар оьлюню жувагъан заманда, кириндиреген заманда ниятны айтмагъа борч деп айтгъан, шолай башгъа имамланы сёзю болмакъ саялы. Биринчи киринмеге борч этеген затлардан бириси, къардашлар, оьлюню жувмакъ. Экинчи адамны киринмеге борч этеген зат, яш, къатынгиши яшдан къутулгъан заманда, яш тапмакъ булан, гьатта бу кириш болуп къалса да, къаркъарасындан шу эт гесек чыкъмакъ булан, яш тувмакъ булан, къардашлар, шу къатынгишиге киринмеге борч боладыр. Ва дагъы да борч этеген зат, къардашлар, яш тапгъандан сонг адамны къаркъарасындан, къатынгиши къаркъарасы тазаланагъан кюю бола, къардашлар. Шу тазаланып, таза болгъандан сонг киринмеге де борч бола, огъар нифас деп айтып эсгере геле, къардашлар. Дагъы да киринмеге борч этеген зат, къатынгиши боюндан таза болгъан заманда, гьайыздан таза болгъан заманда киринмеге борч бола. Дагъы да киринмеге борч бола, къардашлар, эргиши болсун, къатынгиши болсун, башгъалыгъы ёкъ. Эргиши оьзюню агьлюсюнден бирче болгъан заманда дагъы да киринмеге борч бола, къардашлар. Алтынчысы, ахырынчысы, эгер де эргишини яда къатынгишини, башгъалыгъы ёкъ, къаркъарасында леззет булан сув чыкъмакъ булан, къардашлар. Шогъар айта мани деп айтып эсгере геле. Ай, юхлагъан заманда, яда юхламасы башгъа ёкъ, башгъалыгъы ёкъ, ойлашмакъ, пикру этмек булан къаркъарасына шо сув чыкъса, шайтан алдатса, къардашлар, шо заман шолагъа, шо эсгерилген алты да тюрлю категория адамлагъа, къардашлар, киринмеге борч бола деп айтып эсгере геле. Гьали намаз жувунмакъны бола оьзюню, къардашлар, борч болгъан ишлери. Яни намаз къылмакъны да бола оьзюню борч болгъан ишлери. Мисал учун алып айтайыкъ, къардашлар, намаз къылагъан заман алгьамны охумаса, аттагьиятгъа бармаса, суждагъа бармаса, рукугъа бармаса, эретурмаса, къардашлар, аттагьиятны охумаса, намазы болмайгъандай йимик, шону йимик, къардашлар, киринеген заманда, айрокъда борч киринивде киринеген заманда, эки зат болмаса, шо адамгъа киринген деп айтмай шариат къайдада. Шогъар, башгъача айтсакъ, рукну деп айтмас герек эди. Ай, киринмекни эки борчу, эки рукнусу бар. Биринчи рукну, къардашлар, адамны ният болма герек. Гьали хыйлы адамлар бар, олар киринме тарыгъын биле, но ният болма тарыгъын билмей. О саялы шариат къайдада адам киринген деп айтмакъ учун, ай, борч гьакъдан къутулмакъ учун шо адам юрегине обязательно ният болма герек, къардашлар, киринемен деп айтып. Гьали, мисал учун, борч киринив буса, агьлю сунна бирче болгъан заманда, яда, мисал, шу къаркъарасына, шайтан алдатгъан заманда, шу къаркъарасына маниси чыкъмакъ булан, къардашлар, шу адам ният деген заманда ният этежек. Мисал учун, мен ният этдим магъа борч болгъан уллу намазсызлыкъдан деп айтып. Яда буса бираз башгъа кюйде ярай этмеге, къардашлар, ниятны: мен ният этдим магъа борч болгъан жунуплукъдан киринмеге деп айтып. Дагъы да башгъа къайдасы бар, ону сонг айтажакъман. Бу жунуплукъ деген сёз, къардашлар, араб сёзден геле, жанабатун деп айтагъан. О дословно перевод этсе, арек болмакъ деп айтагъан маънасы бар. Агьлю сунна бирче болгъан заманда, яда буса шайтан алдатгъан заманда инбашында малайиклер полностью шу адамдан айрылып болмай, бираз арек токътар деп айтмас герек. Неге? Къаркъарасы нас болмакъ саялы. Агьлю сунна болмакъ, шайтан алдатмакъ. О саялы жанабату, арек болмакъ деп айтагъан сёзден алынгъаны жунуплукъ деп айтагъан сёз. О саялы киринеген заманда мен ният этдим магъа борч болгъан жунуплукъдан киринмеге деп айтып, шулай ниятынан, къардашлар, киринмеге борч бола. Яда намазы къылмагъа заман гелген заманда, бою таза болгъан заманда ният этежек: мен ният этдим магъа борч болгъан бою таза болмакъдан киринмеге. Яда буса мен ният этдим магъа борч болгъан гьайызлыкъдан киринмеге деп айтып, къатын гиши ният этежек, къардашлар. Гьали гелейик, къардашлар, гьали ниятны айтма тарыкъ, ният этме тарыкъ деп айтып сёйлейбиз. Гьали о ният нечик болагъан затдыр, неде болагъан затдыр, нечик этилме тарыкъ ният, къардашлар? Ниятны аслусу, къардашлар, юрекдир. Адамны киринеген заманда къаст этме герек бола, мен киринемен деп айтып. Юрегинде шо къаст болса, борч киринивге киринемен деп айтагъан къасты болса, яда бою бузулмакъдан киринемен деп айтагъан, борч болгъан, бою бузулмакъгъа деп айтып киринемен деп айтып къасты болса, яда буса жунуплукъдан киринемен деп айтагъан къасты болса юрекде, шогъар ният деп айтмас герек эди. Амма, къардашлар, адамлар арасында хыйлы адамлар бола, шайтанлар, васваслар инжитегенлер бола. Олар ниятны айтдымы яда айтмадымы, шу къастым бар эди, ёкъ эди деп айтып, шайтанлар, васваслар тувуп, инсанны инжитеген кюю бола, къардашлар. Шо заман шариат китапларда алимлер айта, къардашлар, тили булан къычырып, къулагъы эшитеген кюйде, шо васвасындан тайдырмакъ учун, шо шекликден тайдырмакъ учун, крайне бек желательнодур дей, ниятны айтагъан заманда авзундан къычырып айтмагъа. Мен ният этдим магъа борч болгъан жунуплукъдан киринмеге деп айтып. Яда мен ният этдим магъа борч болгъан гьайызлыкъдан киринмеге деп айтып, тили булан шу ниятны аян кюйде, ачыкъ къайдада айтмагъа тийишли бола, даже бир-бир ерлерде даже борчлу болуп токътай, къардашлар. Эгер де къычырып айтмагъа деп айтаман да, эгер де шайтан адам бек инжите буса. Гьали яш тапгъан заманы болсун, яда буса яш табып битген сонг бою, къаркъарасы таза болгъан заман болсун, яда буса къатын гиши бою таза болгъан заман болсун, яда агьлю сунна бирче болгъан заман болсун, башгъалыгъы ёкъ. Бары борч болгъан киринивлеге де бир общий ният да бар, къардашлар. Мисал учун, адам айтса: «Мен ният этдим борч киринивümден киринмеге», — деп айтып. Борч киринивümден киринмеге деп айтып ният этсе, къардашлар, шу общий ният, къардашлар, бары борч болгъан киринивлеге тамамлыкъ этеди. Неге тюгюл эсе, бою бузулгъан заман болсун, шайтан алдатгъан заман болсун, башгъа оьзге заман болсун, шу бары гезиклерде шу адамгъа киринмеге борч болагъан саялы. О борч болгъан киринивümден киринемен деп айтып, шулай къаст этсегиз, юрекден къутуллукъ этеди, къардашлар. Гьали экинчи рукнусу заты киринмекни. Киринеген заманда этмесе ярамайгъан борч болгъан экинчи рукнусу, мисал учун, алгьам охумаса, аттагьият охумаса, намаз болмайгъандай йимик, къардашлар, сув къаркъарасына бары ерине тиймеге тарыкъдыр. Сув къаркъарасына бары ерге тиймеге тарыкъдыр, къардашлар. Гьали бу къаркъарасына сув тиймекден къайры, къардашлар, нияты бар заманда тиймеге тарыкъ. Мисал учун, адам юрегине борч киринивге деп айтып, нияты ёкъ, башын жувду. Сонг къаркъарасын жувма башлагъан заманда ният эте, къардашлар. Шо киринивюнден, мисал учун, намаз вакътиси гелген заман намаз къылса, о адамны намаз жувунмакълыгъы ёкъ саялы, толу кюйде къаркъарасы таза болмакъ саялы, о адам намаз да болмай, къардашлар. О саялы китапларда айта, киринеген заманда шо юрегине нияты, киринмеге башлагъан минуту, секундундан башлап, ахырына ерли, олар борч болгъан киринивюне мен кирине тураман деген къасты юрегине таймасын деп айтып эсгере, къардашлар. Бу эки де зат, къардашлар, намаз жувунмакъны, киринмакъны рукнулары, борч болгъан ишлери. Ондан къайры, къардашлар, киринеген заманда киринмакъны шартлары, условиялары бар. Гьали, мисал учун, намаз жувунагъан заманда сув таза болмагъа шарт салынагъанда йимик, къардашлар, киринеген заманда сув да таза болмагъа шарт салынагъан условиялар. Например, намаз жувунагъан заманда сув борч болгъан савланы уьстюне агъылмагъа шарт салынагъанда йимик, киринеген заманда шо сув къаркъарасына агъылмакъ да. Мисал учун, адам сув къаркъарасына агъылмайгъан кюйде парилка бар, париться этген булан, къардашлар, о адамгъа киринген деп саналмай. Неге? Неге тюгюл эсе, тийишли кюйде ари сув агъылмайгъан саялы. О саялы къаркъарасына сув агъылмакъ да шарт сала. Ондан къайры, киринеген заманда дагъы да условиясы бар, къардашлар. Сувну татывун, тюсюн, ийисин алышдырагъан зат къаркъарасында болмайгъан кюйде, шондан таза болгъандан сонг киринсин деп айта. Гьали кёбюсю гьалда адам къаркъарасында сувну татывун, тюсюн, ийисин алышдырагъан наслар тобукъну, гиндикни арасында болмагъа болагъан саялы, къардашлар, кирингинче алдын башлап тобукъну, гиндикни арасына жувуп, тазалыкъ этип, сонг киринме гиришсин деп айтып эсгере. Муна шулай, къардашлар, киринмакъны оьзюню шартлары бола. Ондан къайры дагъы да киринмакъны дагъы да башгъа оьзге шарты бар. Гёнгюнде сувну арасында перде болмасын деп айтып эсгере. Гипс болуп, яда буса башгъа оьзге байлангъан затлар болуп, скотч затлар болуп, шулай перде болмасын деп айтып эсгере. Киринеген заманда, къардашлар, бу киринмакъны, гьали перде болмасын деп айтып эсгердим чи дагъы, къардашлар. Киринеген заманда шугъар бек тергев берме герек, шундан кёбюсю халкъ ханта. Мисал учун, къатынгишилер, биз эс этгенбиз, къардашлар, кирпиклени уьстюне башгъа кирпиклер салагъан кюй бола.